vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qadın-qızlar künü arfesinde Qırım yolbaşçısı hanımlarnı 8 mart bayramınen hayırladı. Sergey Aksönov çeşit zenaatlarda çalışqan qadınlarnı teşekkürnameler ve fahriy yarlıqlarnen taqdirledi. Em de qayd etti ki, tamam analar, Qadınlar, tatalar ve zenaatdaşlar yardımınen er kişiler eminlik duyalar, yañı neticelerge irişeler. Sergey Aksönov em de qayd etti ki, qadınlar Qırım baari vaqialarına da büyük isse qoşqan ediler. Aziz qadın-qızlar, sizni keleyatqan bayramnen hayırlayım! 8 mart, er bir er kişi içün ayrıca mesüliyetli kündir. Çünki bizim yaşayışımızda çoqsı şey qadınlarğa bağlı. Siz bizim arqamızsız, ilhamımız, merametlik ve ikmetlik çoqrağısız. Siz yañı ömür beresiz, evlâdlarımıznı östüresiz, evlerni baqasız, em de zenatta muvafaqiyetlerge irişmege vaqıt tapasız. Aqmescitte Kozlova soqağını tamir etmek içün tosacaqlar. Martnıñ yedisinden on birine qadar Sevastopolskaya soqağından Angarskaya soqağınace yol qısmı naqliyat areketi içün qapalı olacaq. Bu künlerde tegizleyici qaplama ve asfaltnıñ üst qatı töşelecek. Cemaat naqliyatınıñ marşrutı da deñişecek. Lenuza Bürseitova bu aqta tarif etmege azır. Kozlova soqağınıñ körünişi şimdi tamam böyle alda. Tamirat Sevastopolskaya soqağından Angarskaya soqağınace alıp barıla. Şimdiki vaqıt naqliyat evelki kibi çalışa, amma martnıñ yedisi saat altıdan martnıñ on biri saat altığace işler alıp barılğan yerde areket qapalı olacaq. Bu qısımda tamirat fevralniñ on beşinde başlandı. Şimdi yol qaplamasınıñ üst qatı frezernen kesile. Bundan soñ eki qat töşelecek, tizgileyici ve üst qatlar. Tehnikanı Aleksandr Şamitko idare ete, ayta ki, er şey plan boyunca alıp barıla, ava da yardım ete. İşler pek ağır, yolda eniş yerler çoq, suv doğru aqması içün gölçiklerde toplanmasın dep tırışamız. Büyük şeerde alıp barılğan tamiratqa Qırım paytahtınıñ sakinleri endi alıştılar. Yañartmalar Aqmescit sakinlerini quvandıra. Naqliyat qatnavı ile qolaysızlıqlar bar, amma bir şey degil, sabır etmek kerek, er şey insafnen yapılır. İşçiler tırışqanını köre, er şey yahşı olayata. Tamirat keçirilgen vaqıt cemaat naqliyatını başqa soqaqlardan yollaycaqlar, eki, altı, yedi, 25, 52, 54, 99 nomeralı avtobus marşrutları Krasnoarmeyskaya, Krılova soqaqlarından qatnaycaq. Dörtünci, yedinci ve doquzıncı nomeralı trolleybuslar Amethan Sultan meydanından aylanacaq. Aydavcılarğa hatırlatmaq ister edim, anda arabalarnı qaldırmaq ta yasaq olacaq. Grajdanlarğa muracaat etemiz, yoluñız aqqında evelden tüşüniñiz. Yol tosulğanı içün afu soraymız, amma bu asfalt töşelüvi içün zarur çaredir. Qaldırımlar tamiratınen yol hızmetçileri martnıñ on birinden soñ oğraşacaqlar. Bu vaqıt areket toqtatılmacaq. Umumen, Qırım paytahtında şimdi on soqaq tamir etile. Lenuza Börseitova ve Asan Zivadinov, Millet içün. Qurman rayonında medeniyet evi 40 fayızğa azır. Anda episi pencere, qapular ve isituv sisteması deñiştirildi. Binanıñ ög tarafındaki işler de yekünlenmekte. Poltavka köyünde ise binanı yaqında bozıp başladılar. Obyektte 15 qurucı ve üç nusha tehnika çalışa. Qurman rayonından bizim levhamız. 40 yıldan ziyade Alla Lipovskaya Qurman rayonınıñ Poltavka köyünde yaşay. Qadın köy yaşayışında faal iştirak ete. Ayta ki, medeniyet eviniñ restavratsiyası onıñ içün müim vaqiadır. Bu yaşlar eglencesi ve inkişaf etmesi içün yekâne yerdir. Olar bilgisayar ve telefonlar ögünde oturması, bir şeynen meraqlanmanğaları pek qorqunçlı. Bundan soñ bizde bayramlar sıq keçirile, devlet bayramları ola, balalar böyle tedbirlerge kelmek kerekler, hususan mayısnıñ doquzında, aprelniñ on ekisinde, yani köyümiz azat etilgen künü. Kapital tamiratnı bu seneniñ yanvar ayında başladılar. Şimdi demontaj işleri keçe. Bundan soñ kommunikatsiyalar keçirip başlaycaqlar ve içki bezetüv işleri alıp barılacaq. Obyektte on beş işçi ve tehnikanıñ üç nushası çalışa. Mında kapital tamirat 40 yıldan ziyade keçirilmegen edi, tek kosmetik işler. Biz ealimizge çeşit hızmetlerni kösteremiz. Biz bayramlar, kontsertler, çeşit tedbirler teşkil etemiz, çeşit seviyede. Mekteplernen, bala bağçasınen, reabilitatsiya merkezinen işbirlikte çalışamız. Bu ise endi Qurman qasabasınıñ medeniyet evi. Obyekt 40 fayızğa azır. Mında kanalizatsiya keçirilüv, suv ağı ve ısıtuv sisteması boyunca işler bütünley yekünlendi. edi. O körüniş boyunca işler alıp barıla, episi pencereler, qapular deñiştirildi. Tezden azbar abadanlaştırıluvına keçecemiz. Er kün obyektte yigirmige yaqın adam çalışa. Federal maqsatlı programma boyunca Medeniyet eviniñ tamiratına 100 million ruble ayırdılar. Episi işler grafik boyunca alıp barıla. Bugünki künde medeniyet evlerini faal şekilde ğayrıdan tiklep başladılar, çünki bu sakinlerniñ faal eglencesidir. Bu tamir etilecek birinci medeniyet evi degil. Ögde iş çoq, planlarımız büyük ve men bellesem, olar episi amelge keçer. İşlerni 2022 seneniñ mart ayınace yekünlemege niyetleneler. Sevilya Memetova, Alim Sidaliyev, Millet içün, Qurman rayonı. Aqmescit şeerinde Aqmescit ve Bağçasaray rayonlarında bayram künleri, yani martnıñ 6-sından 9-nace suv berilüv grafigi lâğu etilecek. Bu aqta Voda Krıma müessisesiniñ matbuat hızmeti haber etti. Suv 6 mart künü saba saat 6-dan mart 9-nıñ sabası saat 9-ğace berilecek. Hatırlatamız, Qırım paytahtında suv grafigi avgustnıñ soñundan berli çalışa. Qırım Rusiye ile birleşüviniñ 7 yıllığını qayd etmege azırlana. Qırım baariniñ er bir künü hatıra taşıy. Biz o vaqialarda faal iştirak etken qaramanlar aqqında malümat tsiklini devam etemiz. Böyleler arasında vatandaşımız Enver Kurtametov. Barışıq ve adaletlik oğrunda küreşini o 2013 senesi başlağan edi. Meydanda olıp keçken vaqialarnıñ faal iştirakçisi edi. Kiyevge soñki ziyareti Enverniñ taqdirini deñiştirdi. Anda qalabalıq edi. Fevraldan soñ biz qayttıq. Anda qan tökülip başlandı ve biz Qırımda da aynı vaziyet olur dep qorqtıq. Bizim vazifemiz çoq milletli Qırımda barışıqnı saqlap qalmaq edi. Halq ordusında rotasınıñ komandiri Enver Kurtametov Rusiyede yasaq etilgen Meclis vekilleri içün duşman oldı. Amma buña baqmadan bizim qaramanımız vatanda baba-dedelerimiz doğğan topraqta yaşağanınen ğururlana ve yarımada yüz bergen müsbet deñişmelerni quvanç ile közete. Men vatanımı satmadım, evde qaldım ve vatandaşlarımıznıñ aqlarını qorçalamağa tırıştım. O vaqıt millet ya da konfessiyağa baqmadım, millet birleşti. Eskiden qalğan musulman mezarlığı yerinde buz taylağını yerleştirmege isteyler. Böyle qarar, olarnıñ fikirince, bu meydanda mında defin etilgen adamlarğa memorial olmaq kerek. Vaziyetni bizim mühbirlerimiz ögrendi. Balıq zavodı, çöplük obası ve köpeklernen kezinmek içün yer. Bular episi eskiden qalğan musulman mezarlığı yerinde. Bu yerniñ umumiy meydanlığı 6 gektar. Onıñ bir qısmında şahsiy müessiseler qurula. Diger qısım ise baqılmağan qala. Yerli sakin Nariman İbadullayev yürek acısınen tarif ete ki, mında 1944 senegece onıñ bitası ve emcesi defin etilgen edi. Ana vatan toprağımızğa avdet olunmaq imkânı peyda olğanınen o birden şeerniñ icra komitetine bardı ve aziz yerni qoralamaqnı ve oña yeşil zona statusını bermekni talap etip başladı. Bu yerge avtostantsiya başta, ondan soñ bağça açacaq ediler. Lâkin ne birinci, ne ekinci olmadı. O vaqıt icra komiteti razı oldı, amma öz mecburiyetlerini eda etmedi. Vaqıt yerinde turmay, territoriya ise ep qurula, keñleşe. Tap sovet devirinde mında balıq zavodı qurulğan edi. Soñ yaqarlıq qoyuv stantsiyası ve ambulatoriya peyda oldı. Daa biraz vaqıttan soñ mında sportiv kompleks ve buz taylağını yerleştirmege istegenleri belli oldı. Böyle qarar Kezlevde yaşağan qırımtatarlarnı açuvlandırdı. Bu meselenen olar Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbekke muracaat ettiler. Biz memuriyetnen añlaştıq, biz bulunğan territoriyağa mahsus status berildi ve o qoralanacaq. Bu yerde memorial kompleks olacaq. O er bir insannı muqaddes borcı amelge keçirilmesine yardım etecek. Bu hatıra saqlanıluvı, davalı topraq damartaları aqqında añlaştıq. Er yerde yeşil zona olacaq. Şeer memuriyetinde haber ettiler ki, bu mesele çoqusı adamlarnıñ menfaatına qaraşlı. Şimdi doğru qarar almağa müim. Territoriya şeer sakinleri arasında dava sebebi olmamazlığı içün. Çünki yaqın yerde 12 sanlı mektep yerleşe ve Kezlev sakinleri balalar içün sportiv meydan qurulmasını çoqtan talap eteler. Yaqın vaqıtta toplaşırmız dep belleyim ve biz añlaşqan şeylerni bir-birimiz ögünde mecburiyetler olaraq belgileycemiz. Şeerniñ diger territoriyasında sportiv obyektler. yerleşmesine imkânı olğanı qadar qol tutacamız. Öz nevbetinde Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek yañı territoriya, yañı şeer akimiyeti taylaq ve sportiv kompleks yerleştirmege istegen yer müendislik infrastrukturanen temin etilüvi içün para tapmağa azır. Lenuza Borseitova, Sevilâ Memetova, Maksim Golubev, Millet içün, Kezlev. Qurman rayonınıñ Kalinino köyünde yaşağan Azize Abduraşitova 94 yaşını toldurdı. Öz doğğan kününi eñ yaqın adamları arasında qayd ete. Qartananıñ ğayreti, küçü ve quvançı çoq. Ayatseverlik ve devamlı ömür yaşamaq sırlarını mühbirimiz Lenuza Bürseitovağa açtı. Bitay, hayırlı yaşlar! Çiçekler, tort ve tuvğanlarnıñ samimiy duyğuları. Azize bitanıñ sabası mına böyle dülber şekilde başlandı. Sofra da bugün başqaca donatıldı, bugün bayram. Öz doqsan dörtünci doğğan kününi qaramanımız adetince eñ yaqınları arasında qayd ete. Ne qadar tuvğan uruvlarıñız, mına, qomşularıñız bar eken, ne de etip turıñız, siziñ qol tutıp turıp tutamız. Bek ürmet etemiz siziñ. Sağ oluñız. Sağ oluñ. Azize bita eki balanıñ anası, torun ve torunçeler körmege Allah nasip etti. Eski fotolarnı ellerine alğanınen keçmişni hatırlap başlay. Duyğularını saqlap olamay. Qartana çoq şey kördi, cenk, sürgünlik ve ğurbetlikte qıyınlıqlar. Sekseninci seneleri doğmuş topraqqa qaytıp oldı. O qadar er kün mefta, er kün mefta, o közyaşlar qırmadı babam. O kün, o künlerin endi ketsin de bir daa qaytmasın babam. Bir kimseçiklerge köstermesin babam. Sizlerge de nemetip, sevinip, sayıp cürüñiz balam. Alla sağlıqlarıñıznı bersin, uzaq ömürleriñiz bolsun balam. Qurucılıqta çalıştı, bağçada balalarnı baqtı. Episi ağırlıqlarğa baqmadan, iç bir vaqıt ayatseverligini coymadı. Küç ve ikmet, tuvğanları qartananıñ tamam şu taraflarını qayd eteler. Bu pek ikmetli ve merametli insan. Onıñ ruhiy ceetten yaşı er vaqıt on sekizdir. Azize Abduraşitovanıñ sağlığı yahşı, özüni yahşı duya. Halq yırlarını seve, bunsız iç bir künü keçmey. Neler keldi başıma, tağa neler kelecektir, bu ğaripte başıma. Ömür tizmek yengil degil, dey Azize bita. Afsus ki, yaşlıq bağışlağan ilâcnı daa tapıp çıqarmadılar. Amma qartana bizge bugün bir qaç sırnı açtı. Nu, kak skazat, sebe тоже vozdержать тоже немножко надо, чтобы чересчур netseñ de bolmay. Srednye tak vot, özüñ tutsañ, Dolşe budete jit. Nervalana berseñ, o bolmaydı. Alçaçıq evniñ töpesin burlamañız allay. Haberler muarririyeti hayırlavlarğa qoşula ve Azize qartanağa qaviy sağlıq tiley. Lenuza Börseitova ve Alim Seydaliyev, Millet içün. Non finito qadınlar portreti Aqmescit Bediy müzeyinde Halqara qadınlar kününe bağışlanğan sergi böyle adlana. Ekspozitsiyada ressamlıq, grafika ve eykel eserleri taqdim etildi. Sergi on sekizinci asırdan başlap eki biñinci senegece devirni sarıp ala. Tafsilâtlar aqqında Lilâ İslâmova tarif etmege azır. Sergi hronologiya ceetten imperatritsa Yelizaveta Petrovnanıñ portretinden başlana, amma on doquzıncı asırda ciddiy klassik portret yerine realistik obrazlar kele. Bu, meselâ, Viktor Vasnetsovnıñ qadın-qızlar portreti. Öz teessüratlarınen serginiñ ziyaretçilerinden biri Tamara Şubina paylaştı. Bu sırada men şahsen bilgen adamlarnıñ portretleri bar, olar endi bizim yanımızda yoqlar, portretler ise bar. Ve sen sanki bu insannen körüşesiñ, bu da pek hoş. Qadınıñ bediy obrazı sanat tarihından keçe, paleolit devirinden virtual saanıñ zemaneviy idealarınace. Sergide on doquzıncı-yigirminci asırlarnıñ ustaları Mihail Vrubel ve Lev Bakst. taqdim etildi. Biz er vaqıt dülberlik dünyanı qurtarmaq, deymiz ve qadınlarnıñ dülberligini birinci nevbette bunıñ içün yaratılğan olsa kerek. Aqmescit Bediy müzeyine kelgenlerge hoş teessüratlar tileyim. Sovet sanatında yañı seyirciniñ diqqatını celp etken emeksever işçi qadınnıñ portreti peyda ola. Smartfon kamerasını QR-kod işaretine doğurtmaq mümkün, kod tanıla ve ilâvede bağlantı peyda ola, bir yerge basıp, onı açmaq mümkün. Sergi aprelniñ dörtünece devam etecek. Liliya İslâmova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Ustanıñ ellerinde ağaç sanki canlana. Bu Buratin aqqında masal degil, ağaç oymancılığınıñ candan sevgen vatandaşımız aqqında ikâyedir. Cuma künü çıqqan daimiy rubrikamıznıñ qaramanı Suleyman Abduraimov. Onıñ zenaatı ve istidadı dülgerliktir. Qapu-pencereler ileştirgen usta bir künü öz ellerinen frezer eşyasını yaratmaq qararına kele. Endi bir qaç yıl devamında ağaç oymancılığı esnafı ile oğraşa. Emen ufaqları er tarafqa uça. Büyük Süyren köyünde yaşağan dülger Suleyman Abduraimov nevbetteki işini azırlay, freza ile resimniñ kiçik qısımlarını pıça. Dögmelerge basıp, özü yasağan eşyanı idare ete. Suleyman balalıqtan radiotehnika, elektronika, programmalar tizilüvinen oğraşa edi. Eki yıl evelsi yañı bir şey ögrenmege istegi peyda oldı, ağaçnen çalışqan eşya yaratmağa istedi. Потому что stanki sami po sebe oni dorogiye. Eşyalar asılında palı, onı yaratmaq içün bir-bir yarım million ruble kerek. Ve mesele tek şunda degil, bunı yapıp olurımmı, yoqmı, dedim. Bir yarım yıllıq tırışuvlar ve eşya azır. Er bir parça ustanıñ ellerinen yasalğan alet tolu şekilde çalışıp başladı. Klassik yerde olğanı kibi, 12 kürsü yasamaq, problem degil. Çeşit örnekleri olğan parmaqlıq, masalar, merdivenler, dekor elementleri, zemaneviy ve tuvğan qırımtatar üslübinde büyük sımarışlar, amma eşya ögünde iş ceryanıñ tek yarısıdır. Birinci nevbette Suleyman proyekt yarata, iş yarım saattan bir qaç küngece vaqıtnı ala bile, er şey onıñ resimine ve ağırlığına bağlı. Samoye slojnoye eto bylo. Eñ ağır iş bu kreslonı tasvir etmek edi. Tek proyekt yaratmaq ve doğru geometriya tizmeknen eki-üç kün oğraştım. Eñ esası, yahşı ağaç seçmektir. O, quru ve dülber olmalı. Uzunca ağaçnen çalışmaq ağırca, olarda saqız çoq. Ustanıñ fikirince, pencereler içün oymalı parmaqlıqlarnı eñ yahşısı faneradan yasamaq, mebel içün ise qalın ağaç kelişe. Ağaç ne qadar qattı olsa, onen çalışmaq o qadar yengil. Baştan ağaç tiziklene, soñra resim oyula. Freza ince işni becere, amma er şey ustanıñ ellerinen yasala, soñunda eserge ağaç yağı yaqıla. On beş yıl devamında Suleyman pencere qapu yerleştirilüvinen oğraştı, şimdi dülgerlik işine dala. Sımarışlar pek çoq, amma er kişi aytqanı kibi, bu para qazanmaqtan da ğayrı, öz hayalını ömürge keçirmek imkânıdır. Bir baqışta adiy penoplast parçası, tek biraz camige oşağan relyef, amma bu şeyni yarıqqa köterseñ, köz ögünde resim peyda ola. İş hobbi olğanı, yani quvanç ve zevq ketirgeni böyle ola. Hoçu oçen sdelat. Aşhane mebelini bütünley özüm yapmağa isteyim ve şarqiy hanlar üstübinde tavanlar qaplavınen oğraşmağa niyetim bar. Yaqın vaqıtta Suleyman daa bir eşya yasamağa planlaştıra, o daa büyük olacaq. Odanı öz ellerinen yasalğan mebelnen toldurmağa niyeti bar. Elmaz Ablâkimova ve Akim Bekirov, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas malümat programması cumaertesi ve bazar künleri saat on yedi buçuqta Ayşe Şulakova neticeler ile adlı programmamıznı qaçırmañız. Rusiyede deñişmeler. Qırımğa turistik aqım arttı ve Aqmescit ava limanı yüksek köstergiçlerge yetti. Maqtanmağa ve ğururlanmağa yeri bar. Qırım nasıl deñişkeni aqta mahsus levhamızda. Epimiz ZAGSqa, kino ve restoranlarğa, turoperatorlar balalarnen çıqmağa ruhsetni bekleyler. Çünki bizim ve çoqsu şirketlerniñ işi bu yöneliş ile bağlı. Qırımda koronavirusqa qarşı sıñırlanuvlar qısmen lâğu etildi. Pandemiya parlamentariylerniñ işine nasıl keder etti? Moya rol. Menim rolüm Qırım sakinlerine, vatandaşlarımızğa yardım etmekte. Našim sootечественникам. Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek Millet telekanalımızğa bergen mahsus intervyüsı. Qırım sakinleri vaktsinatsiya etilüviniñ süratı tek arta. Biz populâtsion immunitet seviyesine çıqmalımız, bu 60 fayızğa yaqın. Qırım tibiycileri bir ayda koronavirustan 200 biñge yaqın adamnı aşılamağa azırlar. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.